listeners of the Voice of Hope Simukele bonke abalaleli bo Voice of Hope all over Mpumalanga. Kuyo yonke iMpumalanga. We don't take it lightly Asikuthathi kuyeyesana that you have taken this time to be with us. Kuthi nithathele thuba ukuthi nibe nathi. I know Ngiyati you could be doing a lot of things, Tinengi lengingatenta, but you have decided to spend this hour with us. Nikhethile ukuchitha lo lelo hora leli kanye nathi. We appreciate you very much. Siyanithokozela kakhulu. Let the congregation welcome the people all over Mpumalanga. Hallelujah! Welcome to the Voice of Hope. Voice of Hope. Ayidunyiswe iNkosi. Thank you. Siyabonga. Let us also say thank you to the Voice of Hope Asiphinde sisho ukuthi siyabonga kuyo iVoice of Hope for affording us this opportunity. Ukuthi sinikete lethuba leli. Amen. Amen. Glory to God. Akadunyiswe uNkulunkulu. Our time is short, Sikhathi sethu sifisha. So we are going to move very fast. Sitawuhamba ngelitubane lelisetulu. Amen. Amen. We believe in our God. Siyakholelwa kuNkulunkulu wethu. We believe in His doings. Siyakholwa futhi nasekwenteni kwakhe. We kasuke man robosaya. We believe that He sits upon the throne. Siyakholwa ukuthi uhlala esihlalweni. We believe that He does that which no man can do. Siyakholwa ukuthi wenta lekute umuntu lomunye longakwenta. Oh, hallelujah. Hallelujah. Let's give Him a big hand of praise. Asinikele lithuba. Yeah, Yes. yeah, Yes. yeah, Hallelujah. yeah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Akadunyiswe uNkulunkulu. Wherever you are, La ukhona khona we'll be speaking to you. siyabe sikhuluma nawe. We're speaking to little children. Sikhuluma nebantwana labancane. We're speaking to the youth. Sikhuluma nelusha. We are speaking even to the aged. Sikhuluma futhi nakulabakhulile. Oh, hallelujah. Hallelujah. You are all included Nonke nibaliwe because ngoba this is a special time. Lesi sikhathi lesihle. It's a special season Lithuba lelihle kakhulu that God has brought on planet Earth. eNkulunkulu alilethile emhlabeni. Oh, hallelujah. Haleluya. Glory to God. Akakhatimuliswe uNkulunkulu. I want you to know, Ngifuna wati you may not know this kungenteka ungakwati lokho because ngoba you are only as old as you are. Wena budzala bakho bungane budzala bakho. Oh, hallelujah. Haleluya. So you may not know this, So kungenteka ungakwati. But I'm telling you now, Ngiyakutshela ke manje there's never been a time like this zange kwaba nesikhathi lesinjenga in the history of mankind. Emlandvweni wekuphila kwemuntu. Not just the history of the church, Hayi nje umlando welibandla, the history of mankind. Umlando nje wekuphila kwemuntu. Since God created the universe, Kusukela uNkulunkulu adala umhlaba nemazulu, He has never brought on planet Earth a revival that like this last and greatest revival that God is bringing on planet Earth. Lenkhulu neyekugcina njengalele kayilethe emhlabeni namuhla. Oh, hallelujah. Oh haleluya. But let me tell you, Kodwa ngikutshele some prophets, labanye baprofethi they had a glimpse of what was coming. Babe nemathonsi ekubona loku lokudako. When God was talking to them, Uma uNkulunkulu akhuluma nabo, they wanted to know, bebafuna kwati what time is He talking about? Ukuthi ukhuluma ngasiphi. What season is this that is coming? Emathuba nalawetako. If this good thing is coming, Uma lento lenhle kangaka ida, am I going to be part of it? Ngabe mina ngitaba ingxenye yayo yini? done like that? Leni ungalahlelwanga etoilet lemgodzi kube labanye balahlelwa? I'm telling you now the reason. Ngikutshela manje sizathu. The reason is Sizathu God kutsi was keeping you uNkulunkulu bekakugcina for this last and greatest kugcinina revival. lamvuleselelo yekugcina nalenkulu. Hallelujah. Haleluya. That is why He protected you. Ingako wakuvikela. Glory to God. Let's wave our hands. Akakhatimliswa uNkulunkulu simphakamisele tandla sithambise emoyeni. Hallelujah. Haleluya. Even you who are hearing us by radio, Nanawe losiva kweredweni you are part of us. Wave your hand. Wave your hand. uyingxenye yethu phakamisa tandla nawukhona. Hallelujah. Glory to God. Khazimliswe uNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. When we finish here, Uma siketha la you will not be the same as when we started. ngeke ube njengoba siqalile. Because your God Ngokuba uNkulunkulu wakho is looking at you. ukubukile. Glory to God. Khazimliswe uNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. As for me, Mine I'm looking at the people who are here. ngibuke abantu labalambi kwami. But Kodwa God uNkulunkulu is looking even at those who are hearing by radio. ubukela nalabevako emsakatweni. Hallelujah. Haleluya. And He sees you Uyakubona. right now as I'm speaking. Njengoba ngikhuluma He ngimele is reminding you uyakukhumbuta of times when you could have died, ukukhumbuta ngetikhathi lapho ucishe wafa khona. but He protected you. Wase yena uyakuvikela. Hallelujah. Haleluya. Glory to God. Khazimliswe uNkulunkulu. Angugcineli. I'm not unloading myself on you. Hallelujah. Hallelujah. Nami, Even myself, I have been protected. ngivikeliwe. There were times when I should have died, Kunetikhathi lapho ngabe ngifile khona. but God protected me. Kodwa uNkulunkulu wangivikela. Now, let me just give you a few examples. Asengikunikete nje tibonelo letitsite. One day, Lenye ilanga in my home area, endzaweni yakithi la ngitelwe khona there was a big dam. bekunelidamu lelikhulu. We used to go and swim there. Besivamile kuya khona siyodadama. But those of us Kodwa-ke labanye who were small, lebekade sibancane we were swimming at the banks. besidadama lapha nje emasenseni. Glory to God. Amen. Because we were small. Ngoba besibancane. Kodwa nje nangibuka vele noma ngabe bese ngumdzadlana ke kungenteka kuthi la mtimbeni bengisolo uyabona mos. But my appearance, even though sometimes when I was old, you think that I was still young. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Akakhatimliswa uNkulunkulu. But there came a man Kodwa kwafika umuntu from the area wafika wasendzaweni and he took me from the bank wangisusa lapha emsenseni. and he left me at the deepest part of the dam. Ngathi singamshaya. Wangiyisa le ekugcineni kwale. angels around me. Wabona tichwaga tetingelozi la tisatititsungelitutungeletini. And then he ran away Wabaleka with his gun. Netimbayimbayi tawo. Hallelujah. Haleluya. And another person Lomunye on another day ngalelinye ilanga in the same tent khona la kulelo thende came also wafika nawo with his gun weta nesakhe to come and shoot me. Naye atozama. And God opened his eyes uNkulunkulu wamvula amehlo and he saw Jesus Christ wabona Jesu Kristu hanging on the cross. Alenga esiphambanweni. He also ran away. Naye wabaleka. That is surprising to me Lokho kuyangimangalisa because even the Jesus he see is crucified on the cross, but he runs away. Nalo Jesu lekambonako ubethelwe kodwa uyabaleka ha. Khona makasuke man. Ha. I am alive Ngiyaphila because of this very purpose ngenxa yalesi sizathu for which you are also alive. Lekunkusu kungaso nawe uyaphila. That's why you are alive. Ingaloko uyaphila. Tell lomncane. Hallelujah. Haleluya. Hey, it doesn't matter Akunankinga how old you think you are. kutsi ucabanga kutsi wena umdzala kangakanani. You are not too old for God to use you. Awukawukagugi kakhulu kutsi Nkulunkulu angakusebentisa. Awuthintela seceleni kwakho lobona ngathi ukhulakhulile uthi, "Hey, you are not too old, sir. You are not too old." If you think he looks too old, tell him ukuthi awukagugi kakhulu. You are not too old Awukagugi kakhulu for God to use you. kutsi Nkulunkulu angaqala kukusebentisa. Look at another one who looks very young Buke lo lomunye longalalo bonakala mncane. and say, Uthi "You are not too young awusimncane kakhulu for God to use you." kutsi Nkulunkulu angakusebentisa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. And look at the burning bush. Abuke lihlathi lebekade livutha. And he said, Wase uthi, "Let me go and check." Asengihambe ngiyobuka. What is this? Yini le nto le? How can a bush burn and not be consumed? Ngasha njani lihlathi kodwa libe lingapheli? When he turned, Makaphendukela khona, God said, wase uthi uNkulunkulu, "This is what I've been waiting for." Lokhu ngilebekade ngikulindzile. Glory to God. Akhatimliswe uNkulunkulu. This is what I've been waiting for. Lokhu ngilebekade solo ngikugadzile. Moses, Mose, Moses. Mose. Take off your sandals. Khumula timbatsatsa takho. The ground on which you are staying Umhlaba lesewume kuwo manje is holy ground. ungcwele. Glory to Kasuke Brando. Hola bash. Jesus. Kunala kufanele baphile namhla. There are people who are due for healing today, Kodwa uNkulunkulu uthi but God is saying, they are standing on holy ground. nime emhlabathini longcwele. Those people who know exactly that I'm talking to them, Labantu labo labatiko kahle ukuthi ngikhuluma kubo, just take off your shoes. khumula nje ticathulo takho. You're standing on holy ground. Ume emhlabathini longcwele. The God of Israel Lo nkulunkulu wa-Israyeli wants to heal you today. ufuna ukukuphilisa namuhla. Glory to God. Hallelujah. God said to Moses, uNkulunkulu uthi kuMose, the place on which you are standing le ndzawo lesewume kuyo is holy ground. ngumhlaba longcwele. God did not say to Moses, kneel. Akathanga kuye guga. No. Cha. It was Moses who determined NguMose lowatibonela that if I'm standing on holy ground kuthi uma ngabe ngime emhlabathini longcwele and I'm looking ngibukile at the God of Israel, ngibuke uNkulunkulu wa-Israyeli, I cannot do that. Angeke ngikhone kuma. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Athunyiswe uNkulunkulu. Shilalabakasikatalabahasundeleboshtaina. This is holy ground. Lona ngumhlaba longcwele. You are standing on holy ground. Ume endzaweni lengcwele. Shani mokosuke yanda. Let me tell you, Asengikutshele, there are more angels here than people now. Kunetingelosi letiningi la kundlula inombolo yebantu. Lord God. Akabongwe uNkulunkulu. Ngilethele ukuthi ngapha. And they are here to bring whatever you need. Glory to God. Hallelujah. Only believe. Wena kuphela khona. Only believe. Wena kuphela khona. Receive your miracle. Yemukela ummangaliso wakho. Thinta makhelwane. Touch your neighbor Uthi makhelwane. And say, "My neighbor," Tingilosi atingajiki kwakho. And let the angels not return with whatever you need. Shaka brata. Kela bakaseteleleza. Mivalo yephuliwe namuhla. Every fetter has been broken. Lapho busolo uvalelwe khona sekwephuliwe. Wherever you are closed in, niyati vele. But it might happen that you know. Kodwa nje kunebusaphasapha around.